ทุกท่านได้ดูรายการแฟนพันธ์แท้ท่านนี้นี่คือแฟนพันธ์แท้ฝรั่งเศสนะครับขอเสียงปรบมือคุณกสิติครับขอบพระคุณครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการเลยนะครับพระท่านเอกอัครราชทูตและมาดามเจรีวิโตปราดาลุยชาเนลวิริยะฉันทวโรดมท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ Monsieur l'ambassadeur de France en Thaïlande et Madame Thierry Vito, frère Louis Chanel, Viriya Chantavarodom, recteur du Collège de l'Ascension, honorables invités, Mesdames et Messieurs, สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่งานเลี้ยงระดมทุนเพื่อมูลนิธิปราดาอีแลณทำเนียบเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยแห่งนี้นะครับ Bonsoir et bienvenue à la soirée pour la campagne de financement de la Fondation Hilaire à la résidence de France ผมกสิติกมลนาวินรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในค่ำคืนนี้นะครับ Je m'appelle Kasiti Kamonawin. Je m'adresse à vous en tant que maître de cérémonie de cette soirée. วันนี้ก็นับเป็นอีกวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสที่จะต้องจารึกไว้ถึงการจัดงานระดมทุนเพื่อมูลนิธิปราดาอีแลนะครับ Cette soirée du 29 septembre restera dans nos souvenirs, soulignant l'importance des relations franco-thaï. En effet, ensemble thaïlandais et français, nous avons organisé cette réception pour la campagne de financement de la Fondation Hilaire. ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2444 นักบวชหนุ่มจากปัวเช่ประเทศฝรั่งเศสก็ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังกรุงสยามเพื่อสอนภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสที่โรงเรียนอัสสัมชัญในขณะเดียวกันท่านก็ศึกษาภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถศึกษาภาษาไทยได้อย่างรวดเร็วเหลือเกินจนกลายเป็นผู้สอนภาษาไทยตลอดจนแต่งตำราภาษาไทยสำหรับเด็กนะครับนั่นก็คือดารุณศึกษา Reportons-nous en 1901 un prêtre de Poitiers, frère Hilaire, traverse l'océan pour arriver jusqu'au royaume du Siam dans le but d'enseigner la langue française et la langue anglaise au collège de l'Ascension. En même temps qu'il enseigne ces langues, frère Hilaire étudie la langue thaïlandaise. Très rapidement, il se perfectionne dans la pratique de cette langue et bientôt il peut l'enseigner et devient ainsi professeur de Thaï. Il est d'ailleurs l'auteur de Darun Suksa, une série de 5 manuels ayant pour but d'éduquer les jeunes enfants. กว่า 60 ปีที่ท่านอุทิศตนเพื่อการศึกษาของเด็กไทยนี่จึงเป็นที่มาของการจัดงานระดมทุนเพื่อมูลนิธิปราดาอีแลในค่ำคืนนี้นะครับ Frère Hilaire a consacré sa vie à l'éducation des Thaïs et c'est grâce à cela que nous assistons à cette soirée pour la campagne de financement de la Fondation Hilaire. Recueillir des fonds destinés à financer le projet du film documentaire qui raconte sa vie et ses œuvres. และบัดนี้ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพผมขอเรียนเชิญคณะท่านเทียรีวีโตเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยได้กรุณากล่าวต้อนรับและเปิดงานขอเรียนเชิญนะครับ Et maintenant, mesdames et messieurs, je voudrais demander à son excellence, Monsieur Thierry Vito, ambassadeur de France en Thaïlande, de venir vous souhaiter la bienvenue et lancer l'ouverture de la soirée. Bonsoir, Sawadee krap. A few words in English. We are back at Brother Ziller's time because unfortunately there is no air conditioning tonight. The air conditioning broke this afternoon, so please forgive us. Je voudrais vous souhaiter à tous et à toutes une chaleureuse bienvenue. Quand je parle lentement pour que les anciens élèves que vous êtes puissent se remémorer leur français.
Quand le comité d'organisation m'a proposé de faire quelque chose pour contribuer au lancement de cette campagne de levée de fonds pour financer le projet qui est le vôtre,